Тайӧ лунъясӧ Финн-йӧгра этнопаркын мунӧ «Вежам мир ӧтлаын» аслыспӧлӧс семьяяслӧн республикаса медводдза слёт. Чукӧртӧ сійӧс вермытӧм челядь «Мам-батьлӧн» ставроссияса котыр. Ыбӧ воисны 30 семья. Ставныслы дасьтісны ыджыд программа: экскурсия, концерт да мастер-классъяс. Вунӧдчыны кад кежлӧ мытшӧдъяс йылысь, шойччыштны вӧрын — татшӧм могӧн чукӧртчисны слёт вылӧ вермытӧм челядя мам-бать. Аурика Соловьёва воис Иван пиыскӧд Ухтаысь. Ӧтвылысь ветлісны мастер-класс вылӧ. Вӧчалісны дзоридзьясысь юрсикӧтшъяс. Это отдых и для детей, и... Татшӧм шойччӧмыс вывті колана и челядьлы, и мам-батьлы. Ёнджыкасӧ, чайта, миянлы колана тайӧ. Ӧта-мӧдкӧд аддзысям, юксям мам-бать костын сьӧлӧмкылӧмъясӧн. И тайӧ сэтшӧм бур. Медводдза слёт чукӧртіс 30 семья республика пасьталаысь. Бать-мамлы отсасьӧны волонтёръяс, верстьӧяс шойччӧны, а челядьныскӧд гуляйтӧны том йӧз. Воздух и природа — это всегда способствует какому-то... Сӧстӧм сынӧд да вӧр-ва отсалӧны шойччыны, а татшӧм челядьлӧн мам-бать ёна мудзӧны, налӧн оз овлы позянлуныс кага дорысь дыр кад кежлӧ мунны бокӧ. Та вӧсна ми тані налы сетам татшӧм позянлун. Тшӧтш тані мам-батьлы позис босьтны медицина да социальнӧй юалӧмъяс серти консультацияяс. Кутшӧм эм личӧдъяс да мынтӧдъяс налӧн челядьлы. Став отсӧгыс дон босьттӧг. Специалисты нашего центра — это педагоги-психологи. Миян специалистъяс: психолог, дефектолог, логопедъяс. Найӧ отсалӧны 18 арӧсӧдз кагалы. Ми уджалам федеральнӧй уджтас подулын, шусьӧ «Ӧнія школа». Татшӧм слёт дырйи эм позянлун кывны вермытӧм челядьлӧн мам-батьӧс, кыпӧдны мытшӧдъяс. Эз весьшӧрӧ воны паныдасьлӧм вылӧ и депутатъяс. Став вӧзйӧмсӧ босьтасны тӧд вылӧ, ни ӧти норасьӧм оз коль видлавтӧг.